RVA zotu a kan bawmtu nan dihlak cungah nan dam cio maw tiah nan kutza kan i tlaih hna. Tu hi thawhṭhan a zarhhnihnak kan phan cang i atu ni ah thawngṭha bia kan relmi cu thawngṭha bia ah chikkhatte kan van lut hlan ah zultu pawl kha inn chungah an i um i an ṭhu lioah Thiang Thlarau Pathian nih an sinah a ra i thazaang peknak, thluachuah peknak, a phunphun i thazaang peknak kha a pek hna i anmah vialte zong lungṭhawng ngai i thlarau lei in siseh, thazaang lei siseh, thazaang an i lak timi te kha kan hmuh. I ni thaizing ah lamkaltu chungah kan hmuhmi cu zumtu a zummi hna cu an buh ning tein an ruahnak le an lungthin aa khat dih. Ahohmanh nih an thil kha keimah ta an ti lo i an ngeihmi paoh kha an i hrawmh timi kha van zoh ta hna usih law timi ka duh. I hika chungah hin lungrualnak cu le i lungkhatnak cu thluachuah hmunnak a si timi te kha a pakhatnak ah chim ka duh. Zumtu vialte an thil an i hrawm dih kan timi kha anmah zong an neichia an inn le lo siseh, an neimi thilri vialte an zuar dih i hmunkhat ah an i khawm i mah an i khawmmi vialte kha zei kan ti lai, mi bawmhnak ah an hman. Mi kha a harsami siseh, an herhponak siseh, a ṭha an timi vialte kha an bawmh hna timi kha kan hmuh. I kha tikah kanmah Khrihfa zong nih kan tuah ve ding a si kan timi cu i atu Wadun chungah ulcan ah kanmah vialte kan thlacamnak in siseh, rawl ei kan i sumnak in siseh, kan pekchanmi vialte kha hmunkha tein ai khawm dih i Hakha in Rangoon i Vatican Pope umnak tiang kha a phan dih. I a phan dihmi vialte kha an khawm ṭhan i ramkip ah a harsami siseh, ngaihchih a tawnmi siseh, lungretheimi siseh, ngakṭah caah siseh, sianginn caah siseh, a za vialte kha an phaw ṭhan dih i zumtu vialte kan hmai i lamkaltu vialte nih an rak tuahmi kha nihin ni caan ah kanmah nih zumtu Khrihfa vialte nih kan tuahmi, kan khawmhmi vialte kha Rom ah a phan dih ve i mah Rom nih khan atu kan chim bang khan a harsami ngaihchih a tawnmi a hernak bo te ah khan an kuah ṭhan dih ve i khakha lungkhat thingkhat tein an ṭhu an dirnak an langhternak kha kanmah vialte zong nih kan tuah ve. I nihin ni caan ah kanmah vialte zong nih kan rawh-ulnak siseh, kan thlacamnak siseh, kan pekchanmi vialte kha kanmah i lamkaltu hna i an rak tuahmi i kan tuah vemi si. Khakha kanmah zumtu Khrihfa vialte nih lungrual tein siseh, thatho tein siseh, zumnak in siseh kan tuarsermi vialte kha a lak in si loin tuahchawnmi zong si loin lamkaltu nih an rak tuahmi vialte kha kan tuah ve i khakhan nih khan mi caah ṭhandah tampi a chuahpi. Cucaah khakha kan tuahmi vialte kha zei kan ti lai, zumnak lakah tuahsernak lakah a ṭha bikmi Khrihfa i kan tuahsernak ah a ṭha bikmi tiah kan hmuh khawh. I sam chungah guitar hri a tling tein tum cu a aw a thang i a ngai a nuam ti. I khaban khan kanmah vialte zong zumtu inn khat ah siseh, pumpat ah siseh, lungrual tein kan pekmi vialte, kan tuarsernak vialte, kan lung aa rualnak vialte, kha mi nih an hmuh ṭhan tikah kan theipar kha a lang ṭhang tikah zeitluk in dah ai dawh, zeitluk in dah a ngai nuam, zeitluk in dah mi a vai lawmter khawh, zeitluk in dah mi hna a ngamter khawh, zeitluk in dah mi caah a ṭha timi kha kanmah zong nih thei u sih. Cun Johan chungah zeidah a ti ri kan ti si ahcun kan hrin ṭhan a hau ee a ti. Kanmah vialte kha hrin ṭhan ti tikah a dang bantukin he thla va cam khawh, thla va sa khawh, va lam khawh, thla va cam khawh zong khi a lang le va hmun ai cu a ṭha tuk ko. Natein khenak a ṭha deuhmi bupi nih a kan ti piakmi hringṭhannak cu zeidah si kan ti si ahcun tipil kan inn ah khan kan hrin ṭha cang i minung cu a sual a par thiammi kan si tikah zeitindah a si kan ti si ahcun kanmah vialte kha sual kan ngaihchih i suahthlannak kan tuah Bawipa thil a sang kan hlamh kha vialte kha hringṭha lakah a ṭha bikmi si. Minung hmai ah hringṭhan si loin Pathian hmai ah a hringtharmi kan si. Cucaah kanmah vialte zong kha hringṭhan ti tikah Protestant bantukin mi hmai ah a hringtharmi si loin Pathian hmai ah Pathian duhning in Pathian hmai ah a hringtharmi Khrihfa kan si. Cucaah hawi bantukin thla ka cam kho lo ee, hawi bantukin ka lam kho lo ee, hawi bantukin thla ka cam kho lo ee timi kha si loin kanmah i kan hrintharnak, kanmah i kan thi ti khawnnak bupi nih a kan duhpiakmi le Pathian nih a kan duhpiakmi cu amah Pathian hmai ah a hringtharmi, mah Pathian duhning in a hringtharmi kan si timi kha kanmah vialte zong nih i thei usih. Kanmah duhning in kanmah zalong tein kanmah serem tein kan tuah kan ṭuanmi kan lammi kanmah lungdi riamnak mi mi hmuhnak a hringthar a piangthar timi nakin bupi nih chimmi Pathian nih cawnpiakmi i kan hringtharmi kha Pathian hmai a phanmi hringthar a si. Cucaah kanmah i kan duh ning tein kan siarem ning tein kan hnangam ning tein kan i lawm ning tein hringtharnak in Pathian duhning in Pathian a lawmtermi Pathian he pumkhat kan sinak kan langhternak kha kanmah zong nih tuah le ṭuan kha i zuam usih timi kha ni thaizing Baibal caah kan hmuh khawhmi si. Lawmnak tampi kan nei.